Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Малтан хваттер парӗҫ, унтан ҫурта ишӗҫ. Строительство организацийӗпе Шанхай микрорайонта пурӑнакансем тинех пӗр чӗлхе тупрӗҫ. Шупашкарта пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлекен тепӗр икӗ центр уҫӑлмалла. Калинин районӗнче тума пуҫланӑ. Бразилире рабочи профессийӗсен чемпионатӗнче Раҫҫей чысне чӑваш студенчӗ хӳтӗлӗ. Михаил Игнатьев Шупашкарти «Вавилон» макаронпа кондитер фабрикинче выляв спорт оборудованийӗсем кӑларакан заводра пулчӗ. Унти лару-тӑрупа паллашрӗ, ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче республикӑн иртнӗ ҫулхи бюджетне пурнӑҫлани ҫинчен, кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫуллӑх хысна ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Вице-спикер пуканне кам йышӑнӗ тата республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗ хӑҫан иртӗ? Депутатсемшӗн ку ыйтусем чи пӗлтерӗшлисем пулчӗҫ. Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ пулма кама лартассине темиҫе сессире пӑхса тухрӗҫ. Регламентпа килӗшӳллӗн ӑна спикер хӑй палӑртать. Юрий Попов ку должноҫа Николай Малова шанчӗ. Депутатсем те ку шухӑша ырларӗҫ. Чӑваш Республикин бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланнине парламент комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе явнӑччӗ ӗнтӗ. Нумаях пулмасть ку ыйтупа халӑх итлевӗ те иртнӗччӗ. Паян депутатсем сессире республикӑн бюджечӗ пурнӑҫланни ҫинчен калакан саккун проектне пӗрремӗш тата иккӗмӗш вулавра сӳтсе яврӗҫ. Депутатсем 2015 ҫулхи малтанхи пилӗк уйӑхра бюджет мӗнле пурнӑҫланнине те пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал тӑкаксем 4 миллиард тенкӗ ӳсмелле. Улшӑнусем кӗртнӗ май пӗрлехи бюджет 37 миллиард тенкӗпе танлашать. Шутпа тӗрӗслев палати экспертиза ирттернӗ ӗнтӗ. Халӗ ӑна патшалӑх канашне ярса панӑ. 2014 ҫулта бюджета эпир йӗркеллех пурнӑҫласа пынӑ. Унта ҫитмен ыйтусем пулнӑ самантсене вӗсене тӳрлетнӗ тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа каламалла, бюджет, бюджет ҫинчен хирӗҫ, хирӗҫле ыйтусем, бюджета хирӗҫле ыйтусем, вӗсем яланах ӗнтӗ пур, да, но вӗсене ӗҫ, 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 ӗҫ самантӗнче татса парса пыратпӑр. Паянхи кун ҫавна та каламалла, что 14-мӗш ҫулхи бюджетпа танлаштарсассӑн, халь ҫав документсене усӑ курса эпир 2015 ҫулхи бюджетпа ӗҫлесе пыратпӑр. Унти ҫитменлӗхсене, унта ҫулхи ҫитменлӗхсене ҫак 15 ҫулти бюджетра эпир вӗсене шута илсе, вӗсене тӳрлетсе йӗркене кӗртсе пыратпӑр. Депутатсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне хӑҫан ирттерессине те пӑхса тухрӗҫ. Вӑл 2015 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пулӗ. Ку, паллах, никамшӑн та кӗтменлӗх мар. Ҫапах та регламентпа килӗшӳллӗн суйлав кунне сессире ҫирӗплетмелле. Ларура парламентарисем Чӑваш Республикинчи Патшалӑх Канашӗн сенаторне те палӑртрӗҫ. Ҫак должноҫа ҫирӗплетме Вадим Николаев ятне сӗнчӗҫ. Шупашкарта Шанхай вырӑнне ҫӗнӗ микрорайон тунӑ май халӑха ҫӗнӗ хваттерсене куҫарасси мӗнле пынине Михаил Игнатьев тӗрӗслесе тӑрать. Иртнӗ уйӑхра ведомствӑсен хушшинче комисси туса хума йышӑннӑ. Ҫак самант тӗлне лару-тӑру мӗнле улшӑннине хула ертӳҫисем аш-какай комбиначӗн тӑкӑрлӑкӗнче пурӑнакансемпе сӳтсе яврӗҫ. Строительство организацийӗ малтанах пурне те пӗр пек хваттерсем пама йышӑннӑ. Кунта пурӑнакансем ҫурт-йӗре саккунсӑр, ҫӗр докуменчӗсене илмесӗр ҫӗкленӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри кунпа килӗшмен. Республика Пуҫлӑхӗ ыйтӑва пурне те тивӗҫтермелле татса пама хушнӑ. Кун хыҫҫӑн Шупашкар администрацийӗ те, строительство организацийӗ те ҫынсемпе темиҫе хутчен те тӗл пулнӑ. Калаҫусем ирттернӗ хыҫҫӑн килӗшӳри мӗнле пунктсемпе килӗшменнине палӑртса анкета ҫырма сӗннӗ. Унта ҫынсен паян мӗн пысӑкӑш ҫуртра тата миҫен пурӑннине, ун вырӑнне миҫе тӑваткал метрлӑ хваттер ыйтнине ҫырмалла пулнӑ. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗччен 192 ҫемье анкета ҫырнӑ. Строительство организацийӗ вӗсен мӗнпур ыйтӑвӗпе килӗшнӗ. Ку тӗлӗшпе нимӗнле ыйту та ҫук. Пурте хӑвӑр палӑртнӑ чухлех хваттер илетӗр, сӑмах парать строительство организацийӗн пуҫлӑхӗ. Квартиры все получат. Пурне те йӑлтах тивӗҫтерет темелле, анчах хӑшӗ-пӗри халӑх нуши ҫинче хӑйӗн политикӑри ҫул-йӗрне туптама тӑрӑшать тейӗн. Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Андрей Кулагинӑн шучӗпе, хула ертӳҫисен сӑмахне ӗненмелле мар. Документсем те вӑйсӑр. Вӑл ыйтӑва пӗрле тишкерсе татса парас вырӑнне пикета тухма, ҫӗршыв Президенчӗ патне кайма чӗнет. Хӑшӗ-пӗри ун сӑмахӗсемпе хӗрӳленсе тухса кайма тӑрать пулин те чылайӑшӗ каялла таврӑнать. Урамра плакат тытса тӑнипе ыйтӑва татса параймӑн. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑнине. укҫине. Строительство организацийӗ малтан палӑртнинчен чылай ытларах тӑкак тӳсет пулин те халӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме тӑрӑшнине палӑртать. Хваттер памасӑр никам ҫуртне те ишмӗҫ. Килӗшӳре кӑна ҫирӗп палӑртса хӑварнӑ. Малтан хваттер парӗҫ, вӑл тивӗҫтерсен икӗ уйӑхран ҫурта ишӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Ҫӗр илме чире тӑмалла-и, паспорт улӑштармалла-и, халӗ пӗр ведомствӑран теприне чупмалла мар. Кашни районтах нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Часах кун пек учреждени Шупашкар хулинчи Калинин районӗнче те пулӗ. Ҫурт строительстви пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама Булат строительство фирмӑна шанса панӑ. Асӑннӑ организаци ӗҫ опычӗ самаях пысӑк. 5 ҫул хушшинче вӗсем 3 ача сачӗ тата 3 шкул тума ӗлкӗрнӗ. Кашни объектах вӑхӑтра парса пынӑ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне строительсем стенасене хӑпартса пӗтерсе тирпей-илем ӗҫӗсене пуҫлӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче вара Калинин районӗнче пурӑнакансем валли 30 чӳречеллӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центр хӑйӗн алӑкӗсене уҫӗ. Хальлӗхе ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Никӗсе хывма 400 тонна бетон усӑ курнӑ. Халь пока фундаментный плита заливать топпер. Унан вара стена, кирпичная кладка стен пулать ӗнтӗ. Бу время сдать топпер объектна. Шупашкарти кашни районтах нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем пулмалла. 90 ытла чӳречере ҫынсем муниципалитет тата патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Паянхи куна ҫакӑн пек 29 чӳрече Ленинград урамӗнче, 19 чӳрече Салют культура керменӗнче ӗҫлет. Ҫулталӑк вӗҫнелле Шупашкарти Элкер урамӗнче 20 чӳречеллӗ офис уҫма палӑртнӑ. Ҫакӑн пек нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем уҫӑлни халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене вӑхӑта сая ямасӑр тата черетсӗр татса пама пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Ҫурла уйӑхӗнче Бразилире рабочи профессийӗсен чемпионачӗ иртӗ. Унта 70 ҫӗршыв хутшӑнӗ. Раҫҫейрен каякан ушкӑн 40 профессире хӑйӗн ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне кӑтартма хатӗрленет. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологипе коммерци техникумӗн хастар ҫамрӑкӗ Александр Гниашвили та ҫӗршыв командинче. Александр Гниашвили поварсем хушшинче малтанах хамӑр патра ҫӗнтернӗ. Самарӑри ӑмӑртура иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Каччӑн тӑрӑшулӑхне кура ӑна Питӗрте иртекен наци суйлавне чӗнсе илнӗ. Ахальтен мар иккен ҫамрӑк повар Раҫҫейре чи пысӑк кӑтартусем кӑтартма пултарнӑ. 21 ҫулти каччӑ мӗн кӑна пӗҫерме пӗлмест-ши? Аш-какайран, пулӑран тунӑ ҫимӗҫсем, тӗрлӗ яшка, пылак апат-ҫимӗҫ пӗтӗмпех хатӗрлеме ӑста. Раҫҫейри чылай конкурсра хутшӑнса ӑсталӑхне кӑтартнӑ вӑл. Халӗ ют ҫӗршывра пултарулӑхне кӑтартма пултарӗ. Саша вӗренекен техникум каччӑпа мухтанать. Вӑл яланах ҫӗнтерӳ патне туртӑнать, палӑртаҫҫӗ аслисем. Студентӑн ҫемйинче поварсем сахал мар. Вӑл мӗн пӗчӗкренех ҫак ӗҫе пуҫӑннӑ иккен. Ӑсталӑхне ӳстерме кулинари енӗпе тӗрлӗ кӑларӑмсем пӑхать, кӗнекесем вулать, специалистсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Хӑйӗн ӗҫне чӗререн юратнӑран ӑмӑртура пысӑк кӑтартусем пуласса шанать ҫамрӑк. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Паян Пушкӑртри Слакпуҫра 500 яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 90 проценчӗ чӑвашсем. Ял хуҫалӑхӗ те, культурӑпа вӗрентӳ тытӑмӗ те вӑйлӑ аталаннӑ кунта. Ҫавӑн пекех пушкӑрт чӑвашӗсем хӑйне евӗрлӗхӗ йӑла-йӗркере упранса юлнӑ. Ҫимӗке ирттеретпӗр. Мӗнле? Хапхасем вӑрласа ҫӳретпӗр. Каҫпа тухса ирхинеччен. Мӗнле вӑл пулса иртет? Вӑрламаҫҫӗ ӑна, пытараҫҫӗ, илсе кайса пытарса хураҫҫӗ. Хуҫисем тепӗр кунне шыраҫҫӗ. Хапхисене, чӳречисене хупса хӑваратпӑр. Калиткисене илен те ивӑн пытарарах хуран айккинерех кайса. Кайран тепӗр кунне шыраҫҫӗ вара. Пушкӑртри чӑвашсен пурнӑҫӗпе туслӑх йывӑҫӗн ҫӗнӗ кӑларӑмӗ паллаштарӗ. Шӑматкун ҫӗртмен 13-мӗшӗнче 20 сехетре паллашма пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн икӗ кӑларӑмӗ Раҫҫей шайӗнчи ача-пӑча телевиденийӗн «Включайся» фестивалӗнче ҫӗнтернӗ. Вырӑсла хитре те тӗрӗс калаҫма вӗрентекен «Наобум» шоу-программӑна жюри пӗлӳ паракан чи паха программа тенӗ. Конкурса ярса панӑ ӗҫре тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем чӗлхе пӗлекен ҫамрӑк ятшӑн тупӑшнӑ. Хыпарсен ачасен куҫӗпе номинацире «Пирӗн Акилбупсер» передача парнепе «Включайся» статуэткӑна тивӗҫнӗ. Ҫапла майпа Мария Шоклева автор хатӗрлекен кӑларӑм пӗлтӗрхи ҫӗнтерӗве тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Унсӑр пуҫне конкурсра Шупашкарти ача-пӑча студийӗ ӳкернӗ кӗске метрлӑ «Ӗмӗт» фильма палӑртнӑ. Перекет банкӗ потребитель кредичӗн проценчӗ самай чакнине пӗлтерет. Ӑна илме малтанхи пек чылай хут пуҫтарса аппаланмалла мар. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлатӑп. Чипер юлар. Кризисӑн чи ҫивӗч тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Юлашки уйӑхсенче ҫынсем кредит илме тӑхтаҫҫӗ пулин те Перекет банкӗ ӑна парас енӗпе малтисен ретӗнче. Пӗрремӗш квартал кӑтартӑвӗсемпе Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӗр миллиарда яхӑн тупӑш тунӑ. Ку ҫак тапхӑрти пӗлтӗрхи кӑтартуран 70% ытларах. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский пӗлтернӗ тӑрӑх, кредит илес текенсен шучӗ 48% ӳснӗ. Халӗ Перекет банкӗн уйрӑмӗсенче кредит илме эрнесерен ҫичҫӗре яхӑн ыйту тӑратаҫҫӗ. Ҫакӑ унӑн проценчӗ чакнипе ҫыхӑннӑ. Поручитель пулсан 16% ҫурӑ, поручительсӗр 17% ҫурӑ тӳлемелле пулӗ. Потребитель кредичӗ чи меллӗ кредит шутланать. Ӑна илме ансат. Процент виҫине кашни клиента унӑн тупӑшӗсемпе тӑкакӗсене шута илсе палӑртаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине карттӑпа илекенсемшӗн ятарлӑ акци пур. Вӗсем кредита поручительсӗр 17,2 процентпа, поручительпе 16,5 процентпа илме пултараҫҫӗ. Ӗҫ укҫине карттӑпа илекенсен ҫумра паспорт ҫеҫ пулмалла. Ыттисемшӗн те ку процедура чылай ҫӑмӑл. Енчен те клиент Перекет банкӗн карттипе ӗҫ укҫи илмест пулсан, унӑн икӗ документ илсе пымалла. Тупӑш справкипе ӗҫ кӗнеки. Акципе килӗшӳллӗн поручительсӗр потребитель кредичӗн чи пӗчӗк сумми 300 пин тенкӗ, чи пысӑкки – 1 миллион ҫурӑ. Поручительпе 3 миллион тенкӗ илме пулать. Кредит срокӗ 5 ҫултан пуҫланать. Уйӑхсерен тӳлемелли процентпа кредит виҫине Перекет банкӗн сайтӗнче онлайн-калькуляторпа пӗлме май пур. Ҫак сайтрах кредит илмелли анкетӑна ҫырма пулать.